20 abona abantwana abagqwesileyo kwibanga leshumi ku-2014 betototyiswa okwengcucu. Isebe lemfundo esisekelo ligqibile ukuhlola amaphepha emviwo angaphaya kwezigidi ezisixhenxe zabafundi bebanga leshumi abangaphaya kwama600,000 aba ke ngabona bagqwesileyo. They've achieved good marks against all odds. Most of them, they come from poor families, under-resourced areas. They have worked against all sorts of circumstances. Nangona besazi ukuba bamenywe ngumphathiswa, abakazi ukuba baphumelele kanjani na okwangoku. Njengabanye abafundi kuzwelonke, nabo bazokulinda olunye usuku kuze kupapashwe iziphumo. Kutisetso Mamabulo, eli linyathelo lokuqala ukufezekisa iphupho lakhe kwezobulungisa. I grew up in a township where crime take place like every day. So I want to be a prosecutor and stop that. And I've never seen a prosecutor who's living with albinism, so I want to be the first. Lyle Rousseau nophuma eMpumalanga uya kwidyunivesithi yaseStellenbosch nalapho aza kwenza i-actuarial science ngebhasari ezeleyo. To get the call, and say that my efforts have gotten me here, it was amazing. My entire family was just in the uproar. Umphathiswa wemfundo esisekelo kulindeleke akhuphe inkcukacha manani ngendlela iqhube ngayo iklasi ka-2014 eMpumalanga ngoMvulo. Ukanti abafundi baya kuzifumana iziphumo zabo kwizikolo zabo ngoLwesibini.